Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Saan pa'y anagawid ni Nana Usyang? Diyak mo, friend. Ay nawaw, apay adi mo ammo kat katugangam mo't day jay. Saan kami mag-close? Kan may sa anak-anapan ijay balayda. Ay unay kan, friend. Pudnumot, diyak man amo no apay akagurak launay ti panagrup-rupa ti katuganga. Adda ka di basol na ken ka? Wano, adda inaramid na adi mo nagustuhan. Awan mo't kit de. Awan mo't gayam kat. Apay nga'y akaguram ti katugangam. Basta kas de, friend. Di mon saludsudan. Ay unay kan, friend. Saan man anasaya at ti kasta? Gurguraam ti padam a tao kat awan mo't gayam basol na ken ka. No apay ngamin ati katugangak ti pagsarsaritaan ta. Change topic man ngamin nun. Nagado ang mabalinta pagsaritaan. Dayjay pay lang. Kaano pa yan nagawid kayo, nanang? Ay, hindi kalman lang, mayo anak ko. Kumusta mo't daang kalijay? Nasaya at damot. Ay, wun gayam. Ala, manday to. Ano rin nanang? Pasarabok para iti apok. Imported data. Impaw it ni uncle mo. Ay nawaw, agyaman ako na nanang. Awan anyaman na anak ko. Sigurado ang maragsakan ti manugang kuno kwa. Sigurado dayta, nanang. Imported ko naman. At dapay dilata ano kayat yaw. Amangan mo't na awan mabati para ka na kayo. Adu day jay. Siyakla ang matimang mangan dito'y balay. Sigurado asaan kumutla ang maibus day jay. So kataklat na nga rudan iti natang nanang, tapno at damot abastuyaw. Oh, para iti anak ta, bakit? Anya day tanya? Pasarabo ni nanang para iti apo na. Kita to Idi sumpay lang dita. Adagatas, dilata, kan dadumapay. Ay nawaw, idi sumpay lang dita kunakmat. Adan samat parikot mo bakit? Awan matkit di. Apay nga road na nakamisuot ka. Ay, nabanugak lang. Sikapay lang tiaglutong. Awan parikot dita. Kabaalak pa'y mutkat di Umay ka pa'y man dito, imayaw. Apay ka tayo bakit? Basta umay ka, taday bagakken ka. Mabit lang. Agawam ta na patagdi bagakken ka. Oh, ano ti parikot taya? Daytoy, tiingtad ni nanang mo. Uwan, andagatas kan diaper para iti anak ta. Ada pa tsokolate kan dilata, bakit? Kita ang man daytoy. Oh, expired mo tandagitintad na. Ha? Expired? Kita ang ta na isurat November 17, 2025 mo. Ay, wan. Makitam day ta nga aramid tinam. Isublim dagitoy kan kwa na. Tama nga no agsakit tayo pa'y no kanin tayo. Isublik ti pasarabo ngayon tadyo nanang. Ay nawaw, apay nga isublim nga ay. Expired mo't nga may dagito nanang. Saan nga expired na kita anak ko? Kitaan nyo ti tatak na 2025 mo't amin. Kas kumay ti dahito gatas. November 17, 2025. Saan nga expiration date anak ko? Anya? Manufacturing date Saan nga min amaawatan tinaduma na isurat? Ngam sigurado asaan nga expired dagiti inted ko kada kayo. Sana kaya't ni bakit ko na gito'y nanang. Ay kat ipalawag mo kan kwa na ang mga nudi na amo ang manufacturing date Sa balimot nga min titatak dagiti produkto dito'y lugar tayo. Ayan nga, iti expiration date dito'y nanang. Day taman na yaw. I-Google Lens mo tapno makita yaw.
Si kamot ten ti makaammo amang ipalawag ken bakit mo. Di mo't imbagaken ka nga isublim dagita apasarabot inang. Apay nga inyawid mo pa ilang. Saan ka no nga expired dagitoy bakit? Anya saan nga expired kat no makikita at 2025 ti expiration date na. Saan ka no nga expiration date tinakita ta? Manufacturing date ka no gayam. Ay saan man asyak ti lukluk ko nyo? Gaputa saan ko ang maawatan tinaisurat kadagita a produkto? Lukluk ko ndakmutan? Saan amang mangan iti expired niya? Ni bakit mo't? Manufacturing date ka no nga roday jay. Ay basta! Saan ko nga ipainom day tagatas iti putot mo? Narigatan. Sa anak nga agbibisin iti pasarabo? Awan matimbagak nga agbibisin kay ti pasarabo bakit? Agpalpalawagak laeng. Ay panagrup-ro pa lang amin tinam kat saanan ang mapagtalkan. Anyat ko nam? No anya tinangag mo, iso day jayan. Nay, sa dino ti papanan nyo, friend? Kan anya nga itawit mo? Pasarabo ka no ti katugangak, friend. Kat, pangipanam kadagita? Isublikan ko na. Ay nawaw, apay nga isublim nga eh. Una, ta-expired mo ti inted na kada kami. Delikado ang kanun. Nan, kita akman, friend. Oh, kita ma. Agpapadada, 2025 amin. Nay, saan samot nga expiration date data, friend? Panagkuna kat manufacturing date data. Malagip ko kat. Kastamot laang dya impawit ni antik kada kami ide. Ay, isublik lata. Narigatan. Gaputa saan ko ang maawatan tinakasurat? Ikanakmatan iti expired. Ha? Saan ngamin ang mapagtalkan kat ti panagrup-rupa day jabakot? Ay na, saan ko maakasta ti panagsasaom iti katugangam, friend? Mala, mudtoy ta ipakitak iti asawak ti ibagbagam nga expired. Ay, saanan, friend? Isublik latan iti katuganga. Wenno saan, ipadas mo pa iti ag-search iti Google, sakbay nga agsao ka. Tapno di kamot mailawlawan, mare. Isublik dagitoy nanang. Ay nawaw. Apay nga isublame kat para kada kayo day tanakaw. Saan kami amang mangan iti expired nanang? Nay, saan pa'y mat nga expired dagita? Anya saan? Kat iso tinakitak ang nakasurat. Mala, budtoy man takitaak. Gaputa saan ko ang maawatan tinaisurat? Kastamatan ti aramidin nyo. Ay na anak ko, daytoy ti manufacturing date. Daytoy mat expiration date na. Saan laeng ang maawatan? Tasabali ti surat da. Jay daduma, at dati nakasurat no mano atawan sakbay nga ag-expired. Si katimakaam mo nga agbilang. Ay, saanan? Kukwayulatan. Ay, nawaw. Ang mga noan niya pa'y timapasamak kada kami. No kanon mi dagita ang pasarabo. Sa dino tinagapuan nyo iti anak mo, Ingges. Iti ayan ti katugangak tatang. Insublimi ti expired a pasarabo nga inted na. Expired na pasarabaw? Wan, at inted na kada kami ngam expired mat. Irason na pailaang a manufacturing date kano day jay. Amangan mo't no pudno ti ibagbaga ti katugaanga manakaw. Nang runa no imported ti pasarabo na. Imported at talaga. Iso asaan ko ang maawatan tinakasurat iti packaging na. Saan mo man gaya mamaawatan? Ay natatang, narigat ti agtalak iti daydi abakit. Panagrup-rupa na pailang ngamin kat saan ang mapagtalkan. Kasanaw no pudno ti ibagbaga na kat sikati nagkamalay. Ay nawaw, talaga kit di nga ugali na ti kasdi ah. Ipagarup na siguro nga agbibisinak iti pasarabo, iso akas jay. Kat, nag-search ka kalimot lang, friend. Saanin akasapulan day ta, friend? At damat Google, friend. Tapno masungbatan mo't lang, dagiti sa ludsud mo. Kan tapno saan mo apagpanunutan iti dakes, di katugangam. Ay na, friend, saanin akasapulan ta insublikon ti inted na. Anya? Oh, ada ka di parikot? Kasanungay no saan gayam nga expired day jay. Kasano, no pudno ti ibagbaga ti katugangam.
Di si kanto ti nakababa no kwa, friend. Ay na, friend, nagan nadaklaan. Prevention is better than cure. Kita man no expire data o Jenay. Nay, dilata mo't dayta, nana. Dagitoy ti insubli ti manugang ko ta expired ka na. Panagkunak at manufacturing date dayta, nana. Ngam ipilit na nga expiration date ka na. Kinapudno na, dim magas ni Mari Inggis dito'y balay, idi na minsan nga aldaw. Kat nadakamat kumutlaang ti may papan iti manufacturing date. Ngam agpatangkan mo't, nana. Ay, nagriga lakit din ayati kastaw. Kaya't kulaang mo't ti mangtad iti pasarabo kadakwada. Ngam siyak mo't tinapadakas. Hay, talaga akasta, nana. Narigat ti agpalawag iti tao asaan ang makaaw-awat. Ala, kukwa mong dagito'y balasang ka. Ay nawaw. Ay kwa, saanan, nana? Ala, umkit din, tapno adda si dain nyo. No saan akayat ti manugang ko, itad kulatakan ka. At dari yun tayo ton Sabado, bakit? Ay, kat mapan ka, ano kayat mo? Si Kangay, da kayo iti anak ta. Masadutak ngagbibiyahe. Saan mo't nga dayo? May sa oras lang matibiyahe. Mapan ka, no kayat mo. Anya? No ibaga ka sa anak amapan, di nakpilitan. Ang mga numaasarak kat anya pa'y ti maisawang ko kan ka. Ramadam da ito'y mayo anak ka. Anya da tinanan? Pasarabo ti kasinsin mo. At naman ang impaw itda? Wan, ngamdya kung kayat ti mangibingay kada kayo. Ang mga nointon madamdama, kat siyak pa'y ti mapadakas. Mawatan kayo nanang. No agsasauma ngamin ti asawam, kat kaslad na nadag sa nabasol ko kankwana. Saan kanupay ang mapagtalkan ti langak? Diyak amoy ti asawak nanang. Diyak amo no apay pagpupudutan na kayo. Narigat ti mangtad iti tao adi na amo ti mga presyar. Da tao pa'y kit di at ti mapadakas. Siyaklatan ti ibingayan niyo nanang. Diyak maawatan ti katugangak tatan. Apay manan ti katugangam. Kastil ngamin, napan ni Mayo ijay balayda iti kalman. Okay. Ini ka na ni Mayo iti chocolate. Tadagayam impaw itda a package kan kwa na. Anya ti parikaut no inikan na si anak na. Ay nawaw, maiparbang ayamat ti kasjay tatang. Anya ti kayat mo asaway. Ni Mayo lang ang matinikan na. Awan mati para kanya. Uwen ata mga nuikan na kakatibagam nga expired. Anya? Nalipatam ka din, tinaramid mo iday. Ibagbagam pa'y asaan ang mapagtalkan ti panagrup-rupa ti katugangam. Makapatroma mat ati kasjay. Ha? Jay nasaya at ti intensyon mo. Ngam pagpanunutan da ka pa'y iti dakas. Ay na, awan ko matipagsakitan tinakam mo, friend. Ay, kunaklakit din no maawatan nak, Jenny. Saan mo't gayam? Kas gayam mo, katjak kayat ti agulbudken ka. Sigurado nga agduadwa ni nanaw siyang takas jay mat ngamin ti inaramid mo ide. Basol ko nga rod ita. Kunak mat ngamin nga ag-search ka pa'y. Adamat Google, ngam di mo mat inaramid ti inbagak, gapo ta inpagarop mo ahusto ti ammom. Oo na yun. Pagadalam dayta, ta intun sumaruno, siguraduam ahusto ti isawsawang mo. No nagkamali ka, sika ti agpakumbaba, friend. Laglagi pam ang nagsasakit ti balikas mo ide iti katugangam. Ay na, maditirik na ti manugang yu, idi saan nyo nga inikkan iti pasarabo, nana. Anya ka no ti pagsaksakitan tinakam na. Wen tani kanumayo laeng ti inikkan yu. Ay nabalasang kaw, makapatro mga main timangtad kan kwa na. Day tamot lang ti imbagak ken kwa na. Katjak ammo ano naawatan na ti imbagak, nana. Isumot nga main tinagbidawt. Di na pa tiyan ti maibagbagakan kwa na. Tati adday ti panunot na, kat dakas ti intensyon ka.
Sapay la kumaa, tama ka amiris matan, nana. No daduma ngamin kat may samot ni Mari Ingges. Di na amo nga aklunan ti bigdot na. Nadda parikot mo ka ni nanang. Idiritsum kan kwa na. Parikot mat nga ibagbagam si Kamayo. Wan ata kong kumpurme ka numat tis istoryam ka nagiti kalugaran tayo. Saan akong kumpurmi day jay? Tay bagbagaklaan ti adda iti kaunggak. Panagkunam ka di kat adda maitulong dagiti kalugaran tayo iti parikot mo ita. Ay nawaw, adda yung bagak aya ang makatulong da. Apay nga raw, damasapol nga istoryam ti mapaspasamak. Ulitek man na, no adda di mo kayat ka ni nanang. Idiritsum kan kwa na, tapno masungbatan na mutlaang. One-sided ka mo. Sana sakti pagpungpung to tambakan. Tanay, dandani maibusan ti pasensyak kan ka. Siya kung tinangyag iti vitamins yun, nanang. Ni Mayo nga ay, aday di balay. Ay nawaw, apay nga imbaon na kapailaang. Siyak tinagboluntaryo, nanang. Anya, kayat kay matlangamin ang makasarita. May papan iti anya. May papan iti expired apasarabo yo. Ay na, saan nga expired dagitay? Isumat lang ang tikunada kanyak. Ay, pasensya kayo, nanang. Sa anak namin ang nag-research, sakbay ang nagsauak. Mamati ka nga raw, asaan nga expired dagitay. Una nang, nagululi makaklaang idinaamwak a husto kayo. Takas na unay tibain ko kada kayo. Ay na, si kanto mga bimbalasang ko. Di mo pat yan ti ibagbagak kat nasaya at mati intensyon ko. Bidot ko day jay, nanang. Sapay la ko mata mapakawandak pay. Ang di mo kuman ulitan ti kasjay tanasakit mo't itiriknak ti kasjay nga isaw-sawang mo. Wala nang, saanan ama ulit. Ay nawaw! Sakbay nga agsao ka, siguradwang pay nga umuna. Iti kasta, saan ang masaktan tirik na ti padam a tao, nang runa no nadalusmet ti intensyon da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo, to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.